Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom, hnub no kuv yuav coj nej los mus saib ib tug nyuj no. Tus no yog tus nyuam ntsuag nyuj kub zoo tas zog li na. Nyob rau lub sij hawm tam sim no nyuam qhuav coj los pub tau tsis ntev no xwb, tau ib nyuag hli ntau no xwb. Tus nyuj no yog ib tug nyuj kub zoo tas zog. Nyob pem tshav los yeej hais tias nrau zoo tas zog li lawm thiab, yog li no thiaj li txiav txim siab mus yuav los tu. Nyuam qhuav coj los tu tau tsis ntev no xwb, yeej tsis tau tso nrau ntau npluav li na, nyuam qhuav tso nrau tib nplua nkaus xwb. Yog li no ib pliag no kuv yuav coj nej los mus saib daim duab tias nws nrau, nws nrau seb zoo li cas. Yog leej twg hais tias muaj siab cia sau nyiam thiab no los nug tau na. Tam sim no tus nyuj no nyob rau lub zos Mus Oo, nyiam nrau tas zog li na. Tus tswv hu ua Lis Xyooj. Yog li no leej twg nyiam no nug tau na. Yog li ntawd txuas ntxiv no kuv yuav coj nej mus saib nws daim duab tias nws nrau rau peb sawv daws saib na. Tso hlua mas, rub kom plam plaws mas. Chov kiag kub ntag, ob kub kiag, yeej kiag lawm.